Aqşam üstü, işten soñ, çıqtım evden kezmege. Soñ oylandım yol üstü, kireyim dep emceme. Qart kişidir, al-hatır sorap öteyim dedim. Subetleşip bir qave içip keteyim dedim. Selâm berip kirdim men, keçtim evniñ törüne. Baqsam, orta qapudan bir köletke körüne. Emce, dedim, kim bar ya, musafirmi, ne yerden? Şay degence, tursayıp bir yaş çıqtı içeriden. Men hoş keldiñ aytqance, Privetik! Dedi o. Yahşı eslep qarasam, yaqın soyum edi o. E, hoş keldiñ, qardaşım! İşler nasıl, qaydasıñ? Qana bizge de buyur, oynap-külip qaytarsıñ. Net, net, tağa, dedi o. İş cüda köp, men speşu, bizde zavtra ekzamen, dissertatsiya men pişu. Toqta! Dedim yavaştan baqıp onıñ közüne. Set üstüne oturçı, dedim tartıp özüme. Maña qara, qardaşım, özüñ gülday qoquysıñ, öz tiliñde laf etmey, sen ne masal oquysıñ? Qana seni kim aytar ekimlikke oquy dep? Bu medeniy bir yigit şifa olıp oquy dep. A, ya-da, brat, ne maña zameçaniye yapasız, siz vsegda bir naqa bir priçina tapasız, ih bin hazır diplomat, ne učite siz menya, siz zaboteş, kto budet vaşa doçenka Leylâ. Gudbay, dâdâ! Dep turdı o oturğan yerinden. Tap yüregim sıqıldı, şır-suv oldım terimden. Toqta! Dedim cekirip basıp onıñ tizine. Oturmasañ, yola çıq, bir qulaq sal sözüme. Er bir aşnıñ öz adı, biberi bar, tuzu bar. Er bir tilniñ lezeti, öz cümlesi, sözü bar. Saqavlanma yıqaday, er işniñ bir közü bar. Ana kimge kerek bu şunçıq sen laf etken til? İsteseñ sen alim ol, amma öz tiliñni bil. Oğlan şimdi subette bir araba laf aytqan, bir cümleni oñğartmay beş türlü til qoşqan. Onday oquğan yigit böyle bozsa tilini, soñ başqası ne yapsın, qurutmayıp gölüni? Öz tilinde bağ tapıp eleyik ya bizim halq, bugün bizde bu tilni bozmaq içün barmı aq? Ana bizni erkelep, Mañkindir demegen, aq sütüni bizlerge bu ümütnen bermegen.